Nilip MAC constituency keparlo Akhoiputa polling station along ASDC Ratchari Asong pen mei kepamonpon. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along Nilip pen ASDC Asong pen kachepahaiponji pura Jangmipo niphai 29 Bhomta arni adap 8:30 apor pen arsikjik pen Khogen Ronghang kachepahemphupon amei ingniponsi ASDC pen kosonsi election chepahaipon thekji ma pu bidi sore chepachoipon. Labangso amei along ASDC Central Committee chunbang Mr. Jotson Bey, ex CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, Mr. Singnot Kro, ex EM, Karbi Anglong Autonomous Council, Mr. Kangthir Bey, social activist and radio artist, Sunil Tokbi lapen kaprek kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen alanglitum pen kedamtang Karbi akhei apharman ASDC pen kachesong pontang asai amo lapen non kevangji arni ASDC Asong ansose kepangtangpon thekji aphan bidi sore chepachoipon. Chokihola pen Philip Tisso, report TK News. Diphu vang pusi memorandum pidam. Tarik 6 arni. Selam hat pulo. Nang sorkar polling le, nang sorkar along ingtang polling le, state government polling le, hala ahoi ta la puta phlakchet, puta phlakchet, puta phlakchet akar ke nang chokche. Puthiplo. Dak arat atum aphan pi pulo chingvai avedet. Dak party atum aphan pi pulo chingvai avedet. Chingvai pin pen pilo na hala Meghalaya government pen chechak tha avedet. Chelang nangji pu abang ke, lapu aphan kalilang pu. Give and take. Laso principle kethik abang ke, kopima chipi un chipi nang, kopima van un van nang. Pu laso kachekroi abang ke, hapu Kamrup jila aphan chok utang. Dak nangtum nangning hang ateng pen, election aphi, la non election tangdetlo pulote, kadokave party honggothon aphan ta hangsi nangchingvaipo. La nangtum pima nangning hang, pima majority ateng, laso ateng pen klempo. Amana phiri meme abang ke, dak along non party atum pen chingvai nang pu neli pubomlo, kaprek kaprek asong party atum pen. Mo hangchai pu hala ke isi alam. Amat bata hini lo dei la, inter state a-meeting kehang. Team neli pen kangnipon, atheke, Narendra Modi kevangji along chetongdun pen lonang, lapen Hemprek aphuthak chingkidun lonang pu sitame labangso aphuthak atumi keklang abang thangnat thek ta chunchedetlo, lasi labangso aphuthak nanglitum pilo puji ke. Aphrangsi media, pen kevang media team atum aphan ta pini labangso amei along chetong pachorolo. Lasi nangtum karju alam ahoklo. Team Nilip alam. Team Nilip alam ahoklo, dak atum isi chingvai do. Laso Team Nilip pin atum ex CEM Kursang ta dolo, neli dolo, pen penang atum do. Je kailam, dak Nilip ahavar, paphi ahavar apotsi. Dak, Karbi Anglong mate itum dak council along 26 constituency angbong pen 25 nong constituency along paphi neilo. Lasi dak aphrang kevanji aphan non ningkan 20 angbong sakuri pen chenglok, asonsi development anat penan kepaphi do apotsi laso aphrang kevanji aphan abangsi isi chini muchot asong japo neli mo do to anda chingrumsi itum tovar paklang nangpo. Rat aphan thanong uja so Team Nilip pen si itum isi hini akam angdeng klem ponbom. Lasi non het nangtum nangkarju alam ta kalanglo, tumi Modi kevang ahut ason ke chetongdun ta chok. Alamthe abang ke lalo. Itum ASDC pen ta memorandum pidun pusi chingvailo. Lapen ason thaksi, kaprek asong do, CASCOM do, KSA atum do. Khei aphan longri aphan kematha, itum akemang. Jongsi dak Modi kevang si paklang thekthe tangte lake, itum rat aphan pachobei saman dat. Te Delhi le dam sita Modi aphan si chetong nangpo, Guwahati le dam ta chetong nangpo. Te dak kevang abang ke itum lamthe paklang nangpo. Sita, la-an klemlo kadokave rat aphan ta khangdundedetlo. Sita tumi ketheklong abang ke BJP atum Karbi Anglong arat aphan chongthudetlo. Lasi labang ke ning dukpiklo, lasi BJP aphan itum paremvek nangpo, lasi dak Nilip sitame, pobitro ningkan pho dak MDC nangmanlo, pini Nilip along pobitro MDC nangmandet pen abang ke thangnat ta council pen pini akerap pu theklongle. Dak abang ke ahok isi nangne hini atovar nangklanglo, tovar kimi pokali nangklanglo. Sita lake MoU, MoS kachetok labangso apower rat thurpak kachesong pen kevan ajakong. Hele kaman ke-ot kachesong atum. Ari kachirung pen central pen ajak scheme nangle tangka si pini laha akam klem unchot. Kali putangte normal council pen kethang klem kelang. Chipendak athai ave pinlang pini pobitro rong pita. Sakori basa pita kedetlo. Lasi pini ke dak Nilip arat pimo pen Team Nilip kematha nangkok ta lo. Pobitro Rongpi aphan number one paremvek nangji. Lasi pini labangso along abangke dak Nilip ke kedamtang tame ASDC haibom. Non kevangji lang sitame ASDC kepahai aphan akam abangke nelitum keklem ponji abangke pini amei song samsi itum cheng ponlo. Lasi penap penap dik sitame nelitum along apek sitame nelitum along kongsi program deng ponbomji. Lasi rat atum nangchetongdun bomlo. Lasi laso rat nangchetongdun pen ningthelo. ASDC ke han ningkan 25 lo Nilip along ke dak kehaitang. Lasi non chini kedamtang abangke nelitum inut banghini chekak phun. Tong ya sai avelo. Ta ningkan BJP a government lo ba Modi atum kipu ba BJP a party pen kipu abangke Congress aphan kipu, Congress ningkan 30 klem un-e akam, nelitum aphan chiklo 30, mane ningkan 5 le pi an ta nelitum kangton klem labi. Lasi dak abangke sita non theklonglo, ningkan 8 pleng-etlo non la Modi a Prime Ministership kedo pen abangke BJP a government puthot kevangthu abangke sita alangtum la Songbidhan along ketoktang, Constitution along ketoktang alamthe Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao la jilat kethom pen, inglong jilat kethom pen Hemprek aso selam pupo abangta non ta kaselam thekthedetlo. Pen anpar abangta dak BJP atum si pulo development klempiklo pulo sita pini akejoi nai alam lo Diphu along medical college hospital do. Medical college pusi kipu. Sita laso medical college along non anta jonghoi le chipindak sita keso dak tanlo puta dak lang an-e pupu. Dak lang an-e pusi mane aphan ke Dimapur refer po, ha Dimapur mane medical college aphan ta Dimapur Giant Hospital, hala ke private hospital, hala memunak pulote dak kadevelop ason avelo. Lasi dak ke ASDC son ni son thom alam aphansi dak pini kachingrumlo, ASDC chepangtangte pulote, andolon klemthuthe pulote, dak Hemprek ta longlelo, hoi ta rai-nelo, council ajakong ta ako chevanthunelo, angton alam dak do-etlo. Lasi dak ASDC ba KSA, KNCA, laso group atum mane kachepangtang pensi kachesong padothusi la kangbutang council ajakong anta kevan-etji aphan la kachesiklo lapen election hai nangpo, election hai nangpo ta rat ong nangpo ke. Laso aphansi kachesiklo lapen abangke itum Hemprek kehang ta nangpivek nangji alamthe penang apot dak Hemprek nangpi nangpo. Atumi ta nelitum dun. Mane BJP Prime Minister kevang pulote dunme dunno pu alam ke avelo. Dunlo seta appointment hanglo. Appointment hanglo dak Karbi Anglong along vangvek ke alangli dak memorandum denglok ke konlo nangpo. Alang lam ningje tangdet pen minute 15 ta tang un mati. Netum ta kadokave atum le thanji ke det ke. Minute 1 minute 2 ta cholo pe pijurun lokpo. Ketoktang dolo sir. Apo nangtum se che mane ke kechaklo apot nangklem pinon pusi. Minute 1 minute 2 pensi jutkokji. Seta alangli la-an ta apor chipi un-e. Lasi BJP angbong ta kola non Modi pen la Amit Shah abang heno muchot asonsi neli theklonglo personally. Alamthe ke hala Vajpayee ta Prime Minister lo seta hala nangchetong lapen arju peme lam arju peme. School le ave pulote atok ano rong arlo malom a-osomar atum nahok thaiji lapen penang an school along lothan abang atum aningkan ningkan lothan the lapuson ta do lapen school mesensi seta lothan abang apor ateng chedamver lapuson ta do. Lasonsi lapu Nijang Karbi Anglong arlo Duar Amla constituency keparlopon Ambuda LP School along lothan abang apor ateng lapen arnivang ta asai cheklem. Bonta labangso school along penang an aningkan dodet ta thang repairing aphan vangvelang. Lapen non kedobom Duar Amla constituency local MAC Prabhat Chandra Taro sitame school along an humri dam pen photo uthai pen repairing aphan saideng pu pu alam chechak tekang et sitame pini arni arta labangso school aphan repairing nangvanpipe. Prabhat Chandra Taro ke alam chot lapen alam chechak, alam chepaplengple pusi rat atum pen ningjepon. Lapen labangso school along lo kethan ahut class kedobom ahut sitame arve kejang lapen tomon kethe lapuson apor ahut lo ta than longle. Lapen rong arat atum pen pherangke athengno nangkachiningridun ke labangso school aphan repairing nangvanpivek tha pusi ningjepon. Dongmukak pen Jonasing Rongphar report, TK News. 1 nong Duar Amla constituency, itum dak Amdoba LP School. Non anta repairing ningkan throk bak dolo, mane 2016 pen la school hingno daklo. Itum abang repairing aphan pare par hangthulo, anke chata action enedetlo, ela marse koirilo, ha hemarlo anta langdam dame, mane bench lahai abang do pusta la arve jang ahut abangke, mo hala damage chedi school. Repairing komat aphansi kehang? Mane kene MAC aphan nangpudunlo, MAC ta patai hini bak vanglo, anke alang ta neli pipo pusi pulo anke non ta mane avedetlo. Pipedetlo. Nangtum non kesung nai abangke? Ladak kesung nai abangke non la arve yang de osomar atum tu thai ave. Anke la tomon kevang ta phere meme, la ting ta lapu atum badi anke mo by chance tomon kethe vang de. Kekrepi aphan ta chance to ko. Te lo than abang atum abang regular tong vang ma? Latum ke vangbomlo. Vangbom de. Vangbomlo, lapu president ta do, latum ta. Teacher konat pen vang? Teacher ke mane hala Amsoi kene, Tuluni pen. Biren teacher Teron. Amen. Biren Teron. Biren Teron. Karbi. Karbi. মানে সম্পূৰ্ণ ফুল দায়িত্ব পালন কৰিব লাগে, মানে ডিউটি কৰিব লাগে। সেই হিচাপত মানে কৰা নাই বুলি আমি মানে নিশ্চিতভাৱে ক'ব পাৰোঁ। সেইটো কাৰণে আমি নিশ্চিতভাৱে তেওঁ হয়তো ডিউটি পালন কৰক, নহ'লে মানে উপায় নাই আৰু তেনেকুৱা কিবা কেণ্ডিডেট ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰক। আৰু এজন টিচাৰো কভাৰ কৰিব নোৱাৰে, দুজনতো লাগিবই না। আমি আশা কৰিছিলোঁ আৰু জাষ্ট এতিয়া বীৰেন ছাৰ অকলে টিচাৰ হৈ আছে আৰু আমি আশা কৰিছিলোঁ আৰু এজন টিচাৰ, নতুনকৈ টিচাৰ আশা কৰিছিলোঁ চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা। ইয়াত টিচাৰটো কেইজনে আছে? এজন আছে। 41 ল'ৰা ছোৱালীটো এজন টিচাৰ কৰিব, হেৰি চলাব নোৱাৰে, অসুবিধা হ'ব। আমি ভাবিছিলোঁ দুজন আশা কৰিছিলোঁ আৰু নতুনকৈ আৰু এজন। School president নাম? স্কুলৰ প্ৰেচিডেণ্ট নাম হ'ল, মোৰ নাম বিমল মিথি। আপোনালৈ ধন্যবাদ, মিডিয়াসকললৈ ধন্যবাদ আৰু নিউজসকললৈ ধন্যবাদ। আমাৰ সমস্যা, স্কুলৰ সমস্যা বহুত, মানে আগৰ পৰাই সমস্যা। তথাপিও এতিয়া 1963ৰ পৰা আজিলৈকে কোনো ধৰণৰ মানে স্কুলৰ উন্নতি ক্ষেত্ৰতোতো দেখাই নাই। আৰু টিচাৰসকলৰো বহুত প্ৰব্লেম আছে, তেওঁলোকে নাহেই ক্লাছলৈ। আগৰ যিজন হেৰি টিচাৰ আছিলে, এই ক্ৰগেং ডাঙৰ পৰা, তেওঁতো চাৰচিং ক্ৰ'। চাৰচিং ক্ৰ', তেওঁতো আৰু ক্লাছ 5লৈকে হয়তো চাগে এজনো হেৰিত ছাত্ৰ উলিয়াই দিব নোৱাৰিলে, ষ্টুডেণ্ট। মই কওঁ, তেওঁ আছে, তেওঁ মানে আমি বহুত চনৰ আগৰ পৰাই প্ৰাইভেচি হিচাপে আমি তেওঁ টিচাৰ, তেওঁলোকে টিচাৰ লৈ আনিছিলে। আমি তেতিয়া সৰু সৰু আছিলোঁ। 2005 চনত। 2005 চনত। 2005 চনৰে ফাৰ্ষ্ট ষ্টুডেণ্ট মই। BA এতিয়া কমপ্লিট হ'ব। তেতিয়াৰ পৰা আজি BA পাছ হোৱালৈকে কিমান বছৰ গেপ থাকিল, হয়নে নহয়? আজিলৈকে কোনো এজন মোৰ তলত মানে জুনিয়ৰ ষ্টুডেণ্ট এতিয়ালৈকে নাই। সেই হিচাপত টিচাৰৰ বহুত প্ৰব্লেম হৈছে আৰু স্কুলৰ কণ্ডিশ্যন দেখিছে, কোনো ধৰণৰ ৰিপেয়াৰিং আজিলৈকে নাই, তেনেকুৱা। আৰু কি ক'ম আৰু, এইবিলাক সমস্যা যাতে অতি সোনকালে ছল্ভ কৰে, আশাবাদী ৰাখিলোঁ। ধন্যবাদ। এতিয়া প্ৰেজেণ্ট টিচাৰটো? প্ৰেজেণ্ট টিচাৰ আপোনাৰ এতিয়া কৰি আছে, মানে মাজে মাজেকৈ আহি আছে। তেওঁ কণ্টিনিউলি নাহে। ঠিক আছে? কেতিয়াবা কেতিয়াবা আহে। কেতিয়াবা কেতিয়াবা। প্ৰেচিডেণ্টে চলাই আছে। প্ৰেচিডেণ্টহে এতিয়া চলাই আছে। ঠিক আছে। তেওঁ এতিয়া স্কুল চাই নে আৰু ল'ৰা ছোৱালীও চাব? দুইটা কাম মানে সম্পূৰ্ণ, মানে কোনো এজন মানুহে সঠিককৈ কৰিব নোৱাৰে। এজন মানুহক যদি দুটা কাম দিয়ে, দায়িত্ব দিয়ে, দুটা কামটো কোনো ফুল দায়িত্বটো ল'ব নোৱাৰে। সেইটো কাৰণে প্ৰব্লেম হয়। সেইটো কাৰণে আমি চবে ৰাইজে আশা কৰোঁ, টিচাৰজন আহক, ৰেগুলাৰ আহক, ক্লাছ কৰক। স্কুলৰ ইন্সপেক্টৰ কিবা চাবলৈ আহে নেকি? মাজে-মাজে আহে। মাজে-মাজে আহে, তেনেকৈ চাই যায়। কোনো ধৰণৰ মানে এনেকৈ মানে ৰাইজক গোট খুৱাই বা গাঁওবুঢ়াক তেনেকুৱা জনাই কৰি, তেওঁলোকে মানে কেতিয়াও হেৰি কৰা নাই, আমাক সোধা পোছা কৰা নাই, ৰাইজক কেতিয়াও সোধা পোছা কৰা নাই। আহে যদিও হয়তো চাগে লুকা চুৰে কৰি আহে নেকি, তেনেকুৱা। কোনেও গম নাপায় আৰু। মাজে-মাজে আহে, কিন্তু তেওঁলোকৰ দায়িত্ব আৰু তেওঁলোকে কেতিয়া কৰি যায়, এতিয়া বাকীখিনি প্ৰব্লেমটো এইটো, স্কুল ৰিপেয়াৰিং কৰিব লাগিব। স্কুল ৰিপেয়াৰিং কৰিলেতো বহুত ভালে। ল'ৰা ছোৱালী হেৰি হওক, আগবাঢ়ক। মই কৈছোঁ, মোৰ নিজৰ কথাই কৈছোঁ। মই আজি BA হৈ গৈছোঁ। মোৰ তলত জুনিয়ৰ ষ্টুডেণ্ট নাই বুলি কৈছোঁ, মই আগতে কৈছোঁ। যাতে মোৰ পিছত আকৌ জুনিয়ৰ ষ্টুডেণ্ট ওলাই যাওক, তাৰে আশাবাদী ৰাখিলোঁ। ইয়াত টোটেল আছে কিমানজন আছে ইয়াত? প্ৰেচিডেণ্টে এতিয়া ক'ব এইখিনি। 51 ষ্টুডেণ্ট। বৰ্তমান 51 আছে। 51 ষ্টুডেণ্ট পৰা টিচাৰ ডেইলি নাহে? ডেইলিটো নাহে। সপ্তাহত তিনিদিন বা চাৰিদিন, তিনিদিন আৰু সপ্তাহত। তিনিদিন আহে। আৰু চাৰ্চিং কৰে একেবাৰে এইটো এক মাহৰ ভিতৰত দুদিন এইটো আৰু নহ'লে বা আকৌ এই ষ্টুডেণ্টকেইটা ওলালেও মানে কি কয় আৰু ফিল্ম চিল্ম উল্টাকে দেখুৱাই দিয়ে। তেওঁতো এতিয়া ইয়াৰ পৰা বদলি হ'ল। চেঞ্জ হৈ গ'ল আৰু এতিয়া। আপুনি কিন্তু স্কুলৰ কমিটিৰ ফালৰ পৰা এইটো টিচাৰৰ কাৰণে কি ক'ব এতিয়া? এতিয়া কমিটি হিচাপত আমি মানে জোৰ কৰিছোঁ আৰু ভাল এজন টিচাৰ হেৰি চিলেক্ট কৰক। পুৰণা টিচাৰবিলাক হয়তো চাগে তেওঁলোকে নিজৰ নিজৰ কাম দায়িত্ব পালন কৰিব নোৱাৰা হৈছে চাগে। সেইটো কাৰণে নতুন কেণ্ডিডেট মানে ইয়াত মানে উপযুক্ত টিচাৰ হেৰি কৰক, আনক, তেনেকুৱা আমি ৰাইজে আশাবাদী কৰিছোঁ। আৰু গাঁৱতো এতিয়া BA প্ৰায় চাৰি পাঁচজন আছে ষ্টুডেণ্ট। এতিয়া তেওঁলোকেও ইচ্ছা কৰিলে যদি তেনেকুৱা সুবিধাটো পায়, তেওঁলোকে কৰিব পাৰে। বা যদি যিখিনি গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা মাষ্টৰ পাইছে, তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ কৰ্তব্য ভালকৈ কৰিলে আমি এনেকুৱা সমস্যাটোত ভুগিব নালাগে। এই আচলতে তেওঁলোকে কৰ্তব্যৰ পৰা অলপ মানে ফালৰি কটাৰ কাৰণে আমি কৰ্তব্যপৰায়ণ হৈছে সিহঁতে। ইয়াত MEC নামটো কি? প্ৰভাত চন্দ্ৰ তাৰো। প্ৰভাত চন্দ্ৰ তাৰো। ইয়াত কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো? দুৱাৰ আমলা। দুৱাৰ আমলা। দুৱাৰ আমলা। এইটো ইয়াত MEC কিবা চাবলৈ আহে নেকি ইয়াত? চাবলৈ আহে, বাৰে বাৰে চাবলৈ আহে। আৰু কিবা ব্যৱস্থা কৰা নাই? নাই, একেবাৰে চিয়ৰ নাই। নাই, স্কিমটো নাই। কিন্তু আৰু স্কুলৰ কথা কওঁতে মানে ছাৰ, আমি তেতিয়া বতাহ ধুমুহা যেতিয়া উৰাই নিছিলে, এক মাহৰ ভিতৰত আকৌ সি নিজে চাব আহিছে, যাতে ৰিপেয়াৰিংটো কৰি দিম বুলি কৈ থাকে, কিন্তু সি নিজে নকৰে। কিন্তু কাক কৰিব দিয়ে? আমাক ৰাইজকে কৰিব দিয়ে। এইটোতো ৰাইজে দায়িত্ব ল'ব নোৱাৰে নহয়। এতিয়া ৰাইজে দায়িত্ব ল'ব না নাই, সিহঁতে উল্টা দায়িত্ব ল'ব লাগিছিলে। আকৌ নহ'লে বা চব কামে আকৌ দিব লাগিছিলে। আৰু কিবা ইয়াত ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে কিবা খিচাৰি কিবা খুৱাই নেকি ইয়াত? খুৱাই, এইটো নতুন টিচাৰটো খুৱাইছে এতিয়া। বীৰেন তেৰণটো এইটো একবাৰ খুৱাইছে। এক সপ্তাহৰ পৰা কিবা ডিম চিম কিবা ডিম চিম আৰু হেৰি মাছ তেনেকুৱা খুৱাইছে। আৰু ছাৰ সিং থকা সময়তো ইমান এটি ফেচিলিটি নাই, ল'ৰা ছোৱালীও কম, তাৰপিছত আৰু মাছ মাংস এইবিলাক একেবাৰে নাই। তথাপিও মই ক'বলৈ বিচাৰোঁ আৰু ৰাইজে ক'বলৈ বিচাৰে,